Билигин Дьокуускай бириэмэтэ күнүс 2 час. Өрүү буоларын курдук, биһиги радиобыт бу чааска саха көрдөрөр иһитиннэрэр национальнай компания күөх экраныгар быһа эпииргэ холбонор. Бу күннэргэ биһиги республикабыт Ил Дархана Айсен Николаев биһиги государственнай мунньахпытыгар туһаайбыт этиитигэр киһи хапытаала туохтааҕар да күндү уонна киһи хапытаала бу биһиги сайдар кэскилбит диэн тоһоҕолоон бэлиэтээбитэ. Итиниэхэ кини ыччаты патриотическай тыыҥҥа иитиигэ, дойдунан киэн туттууга, итиэннэ киһи обществоны кытта сибээһигэр эмиэ кэккэ үтүө этиилэри оҥорбута. Бу этиилэргэ олоҕуран бүгүн биһиги бу этиллибит туһаайыыга чахчы холобур буолуон сөп диэн кэм киһитин ыҥырдыбыт. Онон билсиҥ, биһиги студиябытыгар бүгүн кэм киһитэ Петр Черкашин. Дорообо, Петр. Дьэ күнүн. Петр, эйигин үгүс киһи бу экраҥҥа көрөн оччолорго бу күһүн турбут улахан плакаттаргыттан эмиэ билиэн сөп. Бу күһүн Государственная Дума быыбарыгар эйигин биир ньыгыл Россия аатыттан кандидат быһыытынан элбэх киһи билбит булуохтаах. Биир өттүнэн эн бу улахан баһаар утары охсуһууга биллэр общественник уонна өссө биир өттүнэн үтүө санааланыы долбуура диэн үчүгэй акцияны толкуйдаабыт, ону үлэлэтэ сылдьар общественник эдэр киһи буолаҕын. Болбатта. Арыы элбэҕи эттибит быһылаах сиһилии эфир устата дьэ кэпсиэхпит. Баһалыста Петр Дьэбэйэҥ тускунан бастаан билиһиннэр кимҥиний, хайдах бу бүгүҥҥү олох кэм ситиһиилээх киһитигэр тиийдин? Өссө түгүл үтүө күнүнэн хакамынан олохтоохторугар оннуттан бу кэлэн иһэр хаҥа дьылынан түгэни туһанан эҕэрдэлиэхпин баарабын. Потом мин бэйэм Уус Алдан улууһун Бороҕон нэһилиэгэ ол эбэтэр Тумултан төрүттээхпин, онно үөрэммитим, улааппытым. Ийэлээх аҕам билигин эмиэ онно бааллар. Бэйэм оттон кэргэннээхпин, Надя ийэ Ньурбаттан сылдьар. Икки оҕолоохпун, кыыстаах уол. Оннуттан билигин бу үтүө санаа долбуура, онно Саха сирин аҕаларын түмсүүтүн толорооччу дириэктэринэн үлэлии-хамсыы сылдьабын. Студеннар сылдьаларгар эн бу спортсмен быһыытынан, уопсайынан эт-хаан өттүнэн чахчы бу хапсаҕайга спорт маастарын нуорматын эмиэ толорбут өттүгүн биһи билбэт этибит. Билигин дьиэтинэн дьарыктанаҕын дуо? Дьэ хас сыллааххытай? Хайдах итинник улахан түһүлгэлэргэ кыттыбытыҥ, спорт эйгэтигэр сыстыбытыҥ туһунан санаан аһыахха. Биһи бастаан дойдубар Тумулга тренерим Барашков Иван Иванович үрдэ элбэх оҕоннотон түмэн, мунньан спортка элбэх киһини сыһырбыта. Онон эмиэ түгэн туһунан махтанахпын баарабын бу спортка киирэммин элбэх маннык дьоннору кытта билсэн, билигин оттон спортсменнарын, тустууктарын һин биир инники күөҥҥэ сылдьаллар. Оннуттан онно манна наадаларга да сылдьарга, арааһынай тэрилтэлэргэ да тиийэргэ барылааллар. Үлэлииргэ эмиэ чэпчэки спорт ити миигин холбообута диэххэ наада. Оннуттан бэйэм манна Дюша 5 диэн Дюшаҕа дьарыктаммытым, интернакка олорбутум. Ол кэннэ Институт физической культуры и спорта киирэммин үөрэнэн бүтэрбитим. Бэйэм оттон хомойуох иһин спортсмен бары улахан олимпийский чемпион буолбат. Бэйэм эрдэ быһандыбын травмалаабытым, тахса сылдьар буолаабыта. Онтон улахан спорттан улахан спортим буолла спорттан арыы тохтообутум. Ол кэннэ хапсаҕайынан дьарыктанан барбытым. Хапсаҕайга спорт мастербын толорбутум. Оннуттан билигин даҕаны спордуттан өрө тутабын, сыаналыыбын, төһө кыалларынан бириэмэ баарынан дьарыктана сатыыбын. Өссө биир үтүө өрүтүҥ бэйэтэ этэрин курдук бу үтүө санаа долбуура диэн кыамматтарга, түҥэммэттэргэ бэйэҥ бу көмөлөһөр сыаллаах 2017 сыллаахха саҕалаабыт акцияҥ буолар дии. Бу дьэ ис хоһоонун кэпсиэххэ уонна биһиги экраҥҥа бу карточкалары эмиэ болҕойон көрүөхпүт. Петр бу бэйэтин доҕотторун, дьиэ кэргэнин кытта ыыппыт акциятынан дьэ экраҥҥа биһи тугу көрөбүтүй? Бу былырыын ГАИлары кытта бииргэ тэҥҥэ оттон маннык уулуссаҕа баар оҕолор оҕолордоох массыыналаах дьоҥҥо үөрүүнү бэлэхтиир, настроение бэлэхтиир сыалтан бу маннык Лига отцовтар Айхал Иванович Габышев халайыылаах дьоҥҥо олус элбэх киһиэхэ маннык туох биэрбиппит подарок. Саҥа дьыллааҕы бэлэх. Саҥа дьыллааҕы бэлэх. Оннук курдук бу Саха сирин аҕаларын түмсүүтэ хас сыл аайы маннык элбэх оҕолоох ыалларга, аҥардас аҕаларга, оҕотох ийэлэргэ, кыаммат ыалларга ехада куруутун биэрэбит. Быйыл эмиэттэн 200-тэн тахса аҥардас аҕаҕа биэрээри бу билигин бэлэмнэнэ оҥосто сылдьабыт. Бараммыт эмиэ туттарыахпыт. Уонна реабилитационный маннык центрдар бааллар дии. Олор эмиэ постоянно хибээскэ тахсаллар, биһиэхэ көмөлөһүн диэннэр. Оннотон олорго эмиэ төһө кыайарбытынан, хайдах хатыырбытынан көмөлөһө сатыыбыт. Оннотон ону таһынан бу манна эмиэ ити площадь Ленина дьоммут бэйэбит оттон эмиэ дьоммут бу Хахабыт сирин дьонугар-сэргэтигэр. Соһуччу үөрүүнү бэлэхтиир диэн сыалтан эмиэ холобур получителение тиийэбит Дед Морозтаах уонна Снегурочкалаах онно дьоммутугар дьон ааһан иһэр дьоҥҥо көннөрү подарок саҥа дьыллаах подароктары түҥэтэбит бэлэхтиибит. Кырдьык саҥа дьыл диэн оттон киһи күүппэтэх өттүттэн үтүө бэлэх, үтүө түгэннэр буоллаҕа дии. Ити барыта үтүө санааны уонна дьоҥҥо хасыҥыга сырдыгы, эрэли үөскэтэр сыалтан булуохтаах. Оннуга. Дьэ, бука итинник санаа эйиэхэ киирэргэр уонна бу үтүө санаа долбурун оҥороргор дьонноруҥ иитиилэрэ, төрөппүттэриҥ бу эн маннык үтүө санаалаах киһи буолан таккыгар улахан оруоллаахтара буолар. Кинилэр кимнээхтэрий? То билигин маарын этэн аһарбытым курдук Уус Алдан тумулугар дьоннорум олороллор, бааллар. Ийэм Ирина Никентьевна диэн, аҕам Петр Егорович диэн. Аҕам оттон бэйэтин бу кулууп этэн Кэрэ эйгэтин киһитэ. Киһитэ, онтон ийэм булан ветврач. Онтон билигин маннык училытыха заслуженный отдых диэн этилэр туохха хынньаналаҥҥа пенсияларыгар олороллор. Ити этэн аһардыҥ билигин бу тутааччылар ассоциацияларыгар Айхал Иванович Габышевка көмөлөһөччү быһыытынан үлэлии сылдьаҕын. Оттон бу иннинэ эйигин холобура урбаанньыт быһыытынан эмиэ билэр этибит Элбэх маҕаһыыннардаах этиҥ. Ити маҕаһыыннаргыттан саҕаламмыта дуо? Ити үтүө санаа долбуура диэн акцияҥ итинник үтүө хаҕалаһаның. Аха, тини эмиэ этэн аһарым. Ийэм, аҕам холобур иитиилэрэ диэн этэ маарын олох хөпкө эппитин. Кинилэр кыра эрдэхпиттэн бу кырдьаҕас дьоҥҥо кыракый да дьоҥҥо оҕолорго көмөлөһүөхтээххит диэн өйбөр этэн-этэн оннугуттан улаатыннардахтарайы. Ол оннукабыттан сылтаан онтон тирэҕирэн маҕаһыыннарда этим. Ол маҕаһыыннарга ол үтүө санаа долбуура ийэн арыйталаабытым. Бастаан Хаҥалас улууһун Чаппай нэһилиэнньэтигэр үлэбин хаҕалаабытым. А так эрдэ даҕаны маннык иһин оҥорор этибит, көмөлөһөр этибит. Ол эрэн бу 2017 сылтан маннык нуччалыы эттэххэ активно үлэлээн хаҕалаабыппыт. Онно бэйэм бу Инстаграм страницабар сырдатар этим, отчуоттуур этим. Ол оннуттан олус элбэх доҕотторум, биллэр-көстөр спортсменнар эмиэ көмөлөһөллөр, кытталлар. Бу билигин даҕаны холобур куруутун бу түһэнэн долбууругар үтүө кылааттарын киллэрэллэр. Ол курдук Леонид Спиридонов, Аял Лазарев, Сардана Трофимова, Василий Егоров, илэр олох, бэйэлэр олох, бэйэлэр маннык ураты дьон диэн этиэххэ наада. Сырдык санаалаахтар, үтүө толкуйдаахтар, аһыныгас сүрэхтээхтэр, амарах дууһалаахтар. Ол иһин постоянно инник дьоҥҥо көмөлөһөллөр. Оччоҕуна үтүө санаа үтүөнү тардар эбит дии. Эн саҕалаатыҥ, онтон дьэ дьон итини салгыы холобура маҕаһыыҥҥа киирэн баран атыылаһан баран бу долбуурга анаан атыылаһан ууран кэбиһэр дуо? Ону дьэ хайдах түҥэтэҕитий? Бука олохтоох нэһилиэнньэниин кытта социальнайдар кытта бииргэ үлэлээн испииһэк иҥин ылар этигит дуу, хайдах тиэрдэр этигитий? Социальнайдары кытта үлэһэбит. Биһиэнэ барыта бу Уус Алдаҥҥа, Мэҥэ Хаҥаласка, Үөһээ Бүлүүгэ, Хаҥаласка. Хаҥаласка, Намҥа, бэйэбит Уус Алдаммытыгар, Кэбээйигэ эмиэ баар. Ону постоянно маннык дьоннор хахалар арый сэмэйдэр. Хаһан даҕаны маннык турары кэлэн ылбаттар. Тем более кыһалҕалаах дьоннор. Ол иһин былаана маннык дьоннор уураллар. Ол кэннэ буллаҕына биһиги холобур көрөммүт социальнайдар этэллэр. Бу балар кыдьыктыы олох кыһалҕалаахтар, аһыыр да астара, таннар да таҥастара суох диэннэр этэллэр. Ол иһин буллаҕына олорго то бэйэбит көрөммүт илдьэн биэрэбит. Нэдиэлэ аайы илдьэр этибит. Олор Чаппайга да олорон, Уус Алданга даҕаны. Хайдах көрсөр этэллэрий? Этилэрий? Бу кинилэргэ эмиэ дуоһуйуу, үөрүү уоннаттан мин соҕотох буолбатах эбиппин диэн санааны үөскэтэн эрдэххит дии. Отоннук холо ити үтүө санаа долбуура үтүөнү үксэтэр, үтүөнү түстүүр, баар үтүөнү элбэтэр сыаллаах оруктаах тэриллибитэ. Ону холобур бу дьоҥҥо тиийэҕин бытта шө баатык ыалга тиийдэххинэ хахалар ытан сэмэйдэр, нуччалыы маннык скромнайдар була. Ыһа тоҕо маннык махтамматтар. Ону киирэҥҥин бу күнэ туттуллар наадалаах туһалаах продуктанан биэрэҕин, онуттан көрөҕүн кини хараҕар болу үөрбүтэ астыммыта. Онтон биһи холор хахаларгар буолбакка арааһынай кыһалҕа дьоҥҥо бартыар нуччаларга допустим тиийдэхпитинэ нуччаларын холор үөрүүлэриттэн ытыахтарын да сөп. Эмоциональный олус буоллахтара дии. Кууһаан, сыллаан, ураан ылыахтарын сөп. Дьэнник арааһынай туохтар баабылаачтар үчүгэй баа Саха барахсан оттон сэмэй, ол гынан баран кини үчүгэй санаата эһиэхэ үс бүгэр диэн тиийэн хөп буоллаҕа дии буолбат. Холор үчүгэй киэҥин туттараҕын Аны иһин биир хараҕар көстөр, биир-икки тылынан баһыыба улахан махтал диэн сөп. Гамма ол биэрэн бараҥҥын олох бэйэн санааҕынан, дууһаҕынан, өйгүнэн санааҕынан чэпчээн хаалаҕын. Ити киһи маны кыайан тылынан эппэт тугайыаха сөбүй ощущениетын учулуутаха. Онон эһиги дьэ итинник тиэрдибит дьон бука бэйэҕит бу эккитинэн хааҥҥытынан, өйгүтүнэн, сүрэххитинэн билэ сылдьар дьоҥҥут. Өссө интэриэһинэйэ баар Петр бу өссө ити акцияҕын хаҕылыаҥ иннинэ кэргэҥҥин кытта. Күн аайы бүһөн соккубайы уураңҥыт, ыйга онтуккут балтараа тыһыынча буолбутун эмиэ дьоҥҥо тиэрдэр эбиккитти. Ити санаа хайдах киирбитэй? Аты те барытын кэргэммин кытта бииргэ тэҥҥэ маннык токуйдуубут, онно улаана холобур күнэ ото маҕаһыынаа тиэппыллаайы ол иһин ол маҕаһыыммыттан биир оннук күн аайы уурабыт. Ону балтараа тыһыынча мунньуллар, ону иһин бир телевизорга, инстаграмҥа маннык каһукалаах дьоҥҥо көмөлөһүүн индиан ити туохпата кэлэр ди объявление. Ол онно холобур кимиэхэ да эппэккэ, ырдаппакка аламмыт ыытаа этибит. Тоннук дьоннор наһаа элбэхтэр. Мин холобур эмиэ бу арааһына элбэх киһиэхэ холобур хаччы хомуллуутугар көмөлөстүм. Көмөлөһө да сылдьабын. Кэнсиэр тигин ыппыккыт. Ол онно холобур элбэх баа киһи эмиэ ыытар, көмөлөһөр, үтүө кылааттарын киллэрэр. Онтон ити Инстаграмҥа ити таһаарыыларгын дьон холобур атыннык өйдүөн сөп дуо? Холобура бэйэтин бу кэпсэнэн, бу маннык элбэх дьыаланы маннык оҥорбутун таһаараар иҥин диэн курдук итиннэ дьиҥинэн итинник киһи буолбатаххын, дьон итини сөпкө өйдүөн наада дии. Оттон арааһына өйдөөх-санаалаах дьоннор бааллар. Биир түгэни кэстээн аһабын да. Холобур бу былырыын үс оҕолоох Кэбээттэн төрүттээх Лидия диэн кыыска операция барарыгар көмөлөспүппүт. Көмөлөспүтүм ол онно буоллаҕына үс күн иһигэр 4,5 миллион хомуйан биэрбиппит. Бу холобур кыра бириэмэ иһигэр элбэх сумма. Ол онно хомойуох иһин ол кыыспыт күн сириттэн туораабыта. Ол арантан кинилэр подругаларын, аймахтарын кытта иһин билистэҕим дии ол кэмҥэ. Ону бу быыбарга как раз кытта һартахпына хаһан да этэргэ дылы чиэһин эттэххэ үөҕүллүбэтэхпин үөҕүлүннэҕим дии бу хайынар. Онно ол иһин биир спортсмен да киһи буоларым быһыытынан буолуо. Көрөр этим кимнээх этэллэрин, үөҕэллэрин, хайгыылларын. Ону ол биирдэ арай биир кыыс суруйбут этэ. Бу киһи манна быыбарга кыттаары дальним прицелом диye курдугуттан көмөлөһө сылдьыбыт эбит иһин диye курдук этэ. Аны киирэн көрбүтүм ол Лидия то ли двоюродной балта дуу землячката Кэбээйи кыыһа этэ. Ону эмиэ биир өттүнэн кыһыла да кыһылаах тема скорее всего хомолтолоох буолуон сөп аха. Синник иһин моменнар бар буолааччылар. Олох аата олох буоллаҕа дии булбат да. Дьигинэнэн бу ис сүрэххиттэн уонна оттон дьоҥҥо үтүөнү оҥордорбун диэн. Оннук ханаан өрө туттаҕын дии. Онуттан ити кистэл буолбатах, быыбарга кыттыаҥ иннинэ маҕаһыыннаргын барытын атыылаан, үгүн харчытын бүтүннүүтүн ити онно кутаҥҥын ото дьоһуннаахтык киирсэн аастаҕын дии. Олоххор эмиэ бэйэтэ биир бэлиэ түгэн. Бэлиэ түгэн. Ити туһунан биһиги Петр бу кэлэр түһүмэххэ кэпсэтиэхпит. Кэм киһитэ ханнык да уустуктартан толлубат, ол эрэн кини обществоҕа хайаан даҕаны дьону түмэр, хамсатар күүс буолуохтааҕын өрө тутар, сырдык санаалаах, үтүө санаалаах. Бу туһунан биһиги Петр Черкашин холобуругар кэлэр түһүмэххэ салгыы кэпсиэхпит, бэйэтин кытта, биһигини кытта бииргэ буолун. Күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит, тэтим чааһын кэм киһитэ диэн бүгүҥҥү аһаҕас эпииригэр биһиги чахчы биһиги кэммит холобур буолар ыччатын, общественнигы Петр Черкашин студиябытыгар ыҥыран олоробут. Эһи киниэхэ ыйытыылаах балахны эрииҥ 32 00 6 16 уонна 32 11 66. Бүгүн биһиги Петр Петрович эйигин бары өттүттэн бу аныгы кэм киһитэ диэн үтэн-анньан уонна эн санааларгын билиҥҥи олоххо сабыдыаллаан истиэхпитин баҕарабыт. Бу биллэриилэргэ тохтобул иннинэ быйыл эн олоххор өссө биир улахан бэлиэ түгэни ити политическай эйгэҕэ киирэн сыстан итиннэ бэйэҕин холонон көрбүт кэмҥэр тохтообуппут. Ону кэпсэтиэхпитиннэ биһиэхэ ыйытыы киирэр, истэн бараммыт Ол туһунан салгыы кэпсэтиэхпит. Дорооболоруҥ үтүө күннэн. Ыйытыы маннык. Ити хан кэнсэ истэ хаамыы ханнык быыбарга кыттыбыт онно кыайбыт дуу, хайаабыт дуу, онно ханнык үлэлиир киһиний? Хаҥаласка дуу, манна куоракка эмиэ баар дуу? Баһыыба, баһаалыста Петр. Ага, бу ыам ыйын 30 күнүгэр биир ньыгыл Россия праймерис биллэрбитэ. Ол оннуттан Айхал Иванович Габышев тыын сүбэлэһэн бараммыт кытта хайаһан ылыппыт. Оннуттан 36 хас 13 киһиттэн кыайыылаах тахсыыппыт. 16 тыһыынча 395 киһи куоластаан праймериһи кыайан тахсыыппыт. Онно бу күһүҥҥү Госдума быыбарыгар бу анда мандаткаҕа киирэммин кыттыбытым. Хаха хэрин 85 бырыһын хирин кэрийдим, дьон баҕаны кытта көрүстүм, этэргэ дылы элбэх опыт ыллым. Оннук ээ. Билигин ханна бааргыный, тугу үлэлиигиний диэн чопчуласта. Ити Хаҥаласка, Чапайга олоро сылдьыбытым. Маҕаһыын арыйан, үлэлэтэн үлэлии сылдьыбытым. Онтон Кэргэниҥ дойдута буоллаҕа, дьэ Хаҥалас? Кини Ньурба теди. Кини Ньурба. Хаҥаласка Чапайга бииргэ төрөөбүт эдьиийим онно олорор. Онон онно баран көһөн олоро сылдьыппыт. Атаагыттан билигин манна Дьокуускай куоракка баарбын. Саха сирин аҕаларын түмсүүтүгэр толорооччу директорынан үлэлии хамсыы сылдьабын. Онно онно тугу иттэтэ? Оннотон хайаабыккыный диэн ыйыппыта. Аха, Хүддэ элбэх киһи түгэни туһанаммын ким миэхэ куоластаабыкка, дьыбыкка улахан өссө төгүл махталбын биллэрэбин. 64 тыһыынча киһи 64 тыһыынча 597 киһи куоластаан иккис место буолбутум. Бастакы место эмиэ биир дойдулааҕым Петр Револьдерович Аммосов диэн КПРФ партияттан кыайыылаах тахсан билигин Саха сирин туһугар Госдума тиийэн Москваҕа үлэлии хамсыы сылдьар. Онон Уус Алдан уолаттара, Лөгөй дойдутун уолаттара ыччата кимиилээххитин уонна оттон олоххо көхтөөх позициялааххытын эмиэ туһалаатаххыт. Дьоттон дьон-сэргэ бу ити ааспыт кэмнэргиттэн ылан көрдөххө, тыа сиригэр олорор хайдаҕый, билиҥҥи олоххо хайдах позициялаах эбитий? Өссө эйиэхэ үлэлииргэ, тутарга, дьоҥҥо көмөлөһөргө итинтэн тирэх ылан ханнык туох санаалар үөскээтилэр? Эн өссө инникигэ эрэллээх политическай эйгэҕэ өссө таххаххын сөп буоллаҕа диэдэр киһи. Ага, именно инник сылтан санааттан бу быыбарга турбуппут дьоммутугар киэн далаһаннаахтык, киэн хабааннаахтык көмөлөһөр сылтан хэп. Холор кыратык статистиканы ылан көрөр буллахха билигин саха сиригэр бүгүҥҥү күҥҥэ аҕыс тыһыынчаттан тахса аҥарда саҕа баар хэп. 68 тыһыынчаттан тахса соҕотох ийэлэр бааллар. Бу маннык курдугуттан ити оттон биир өттүнэн киһи хомойор тугу статистиката олорго оннутыкыамма тыалларга онно таһаха сирин инникитигэр харсыҥҥытыгар бэйэм көрүүлэрбин ханааларбын киллэрэр сылтан ити быыбарга кытыннаҕым дии. Оттон иһин ханаабытын түһэрбэппит элбэх киси улахан буолбута аннаттан элбэх киһи өйүүрүн биллэрбитэ оннуттан этэргэ дылы күүспэр күүс сэниэбэр сэниэ киллэрбитэ диэн. Биллэн турар. Билигин онуттан ити Саха сирин аҕаларын салайааччыта Айхал Иванович Габышев холбуйааччыта буолаҕын. Бу биһиги республикабыт Ил Дархана Судаарственный мунньахха туһаайыытыгар ити этэн турар дии. Кэлэр сылга бу ийэ сылынан сибээстээн биһиги итиннэ аналлаах граннары элбэтэр туһунан общественнай холобура итинник түмсүүлэри өйүөххэ диэн. Итиннэ бу кээн бу общественник киһи быһыытынан итинниттэн үөрэстибит буолуохтааххын. Это мин ааска эппитим курдук тэһэҥээри иһиттим. Оннуттан бу ийэ оруолун өрө тутууга кырдьык хааман наадалаах этии диэн уонна һыл диэн этиэхпин баарабын. Бу оннуттан биһиги эмиэ бу ийэ сойууһун кытта эмиэ бииргэ тэҥҥэ үлэлиибит. Ото биһиги бу Саха сирин аҕаларын түмсүүтэ эппитим курдук председательбит Айхал Иванович Габышев бүгүҥҥү күҥҥэ оттон хаама улахан общественнай организация олобут Сахабыт сиригэр 700 тахса аҕа сүбэтин түмэбит. Ол эбэтэр хас биир улуустарга, нэһилиэктэргэ, манна куоракка баар оскуолаларга, детсадтарга үлэбит аҕа сүбэт үлэлии хамсыы сылдьар. Ити соҕотох аҕа бу кэнники кэмҥэ кини ахсааныттан уонна туругуттан да ылан көрдөххө, оттон көмөҕө биллэн турар наадыйар. Ол гынан баран, били бэйэтин өттүнэн саха киһитэ сэмэйин быһыытынан хаһан даҕаны били ыарахан өттүн, кыаммат өттүн улаханнык этиммэтэ буолуо буоллаҕа дии. Ити нэһилиэктэринэн уонна улуустарынан ылан көрдөххө, эһиги искитинэн үлэ хайдах барар итинник аҕаларга, соҕотох ийэлэргэ көмөлөһөр, тирэх буолар. Биһи бу улуустарынан бу Дьокуускай куоракка оскуолаларга даҕаны холобур маннык круглый стол ыытабыт, аһаҕас кэпсэтии, классный чаастарга да сылдьабыт бириэмэлээхпитинэн инник бириэмэ туох аныыбыт сөп, иитэр үөрэтэр сыаллаах көрсүһүүлэри. Оннотон саха киһитэ эр киһи диэн боле хаһан даҕаны мин эһинним быһытыным миэхэ көмөлөһүн диэн ытана соҥоно ытана соҥоно сылдьыбат онно биһиэхэ да оннук элбэх наһаа кэлбэтэҕэ атаан оттон иһин биир аҥарда саҕалар диэн холобур WhatsApp группалаахпыт онно эмиэ бэйэтэ туспа биир оннук председателлээх холобур итинник үлэбит оттон элбэх холобур бу аҥардас үтүө санаа долбуурунан ылан көрдөххө бу лига отцовунан хэп иккитинчи уҥаһетта сылтан хаҕалаан бу бүгүҥҥү күҥҥэ дылы 22 миллионтан тахсаны дьоҥҥо хомуйан кыһалҕалаахтарга операция барарын дьоҥҥо холобур биэрдибит. Бу оннуттан эмиэ ити Лига отцов маннык активистарыгар эмиэ махталбын биллэриэхпин баарабын. Кинилэр холобур эмиэ WhatsApp группалаахпыт, хуруйабыт бу маннык кыһалҕалаах киһи баар эбит. Давай бу киһиэхэ көмөлөһүөххэйин, күүспүтүн холбуоххайын, түмсүөххэйин диэн. Ону барыттан ким репостуур, рассылкалыыр, ким эрэ кимиэхэ ыытар, ким эрэ бэйэтин сиэбиттэн, үбүттэн хаччы холобур. үтүө кылаатын киллэрэр. Инник оттон бары ким төһө кыайарынан үлэлиибит, үлэлииллэр ата. Дьэ, ити ыытар үлэҥ хайысхатыттан умнуллубат түгэни эбэтэр бэйэҕин хайдаары сөхтөрбүт дуу, эбэтэр билигин бу өйгөр-санааҕар сылдьар түгэни ахтан ааһыаххын сөп дуо? Биир аты бу маны таһынан өссө хайыыбын социальный роликтары оҥорор Итиннэ мин тохтоор олорбутум ими. Ол онно арай 2016 сыллаахха социальный ролик устаары сылдьабыт. Онно улаана биир мас дьиэҕэ наадыйдым. Онно ровно биир биир дойдулаахтарым бааллар этэ. Кинилэргэ сибээскэ тахсыбытым. Биһиэхэ аҕыйах чаас бу мас дьиэни устарбытыгар дьиэҕэ тиһигэр аҕыйах чаас уларсын диэн оттон биир дойдулаахтарым хэп Уус Алданнар ол онно улаана чахаддар маннык туох баатык эппиэттээбитэ ийэлэрэ. Үчүгэйин бэттиэ курдук биһир баабыт что ли диэбит курдук. Ону чэ буоллун диye курдуктан барааллаҕым диye атын хиэтаттан булбутум. Онтон былааны былырыын иккитинчи үрбэ сылга хаас ол ыаллар кыыстара пересадки печени ыалдьа албыта. Онно буллаҕына аймахтара уолунан миэхэ сибээскэ тахсыбыттара баһаалыста бу суһал операция барарыгар көмөтө буол диэн Онуттан 5 күн иһигэр 1 миллион 800 тыһыынча хомуйан биэрбитим. Ол онно ол кэнниттэн ийэлэрэ ол кыыс хата еще батык баран операцияланан трупный донор түргэн батык маннык көстүбүтэ уонна еще батык этэҥҥэ операцияланан дойдутугар доруобай кэлбитэ. Ол кэнниттэн ийэлэрэ хайаабыта. Оттон махтаммыта. Улахан махтал хаһан эрэ көрдөспүккүн ылымматахпар бырастыыгын иһин диэбитэ. Өйдөөбүт эбит. Өйдөөбүт. Онтон маннык тиэтих маарын түгэни туһанан Ким төһө кыахтааҕынан кыаллар боппуруос буллаҕына дьоҥҥо бэйэ-бэйэбитигэр көмөлөһүөххэйин диэн этиэхпин баҕарабын. Биир өттүнэн наһаа уустук буолбатах дуо? Холобур, бу көмөлөһөргө элбэх киһини хамсатыаххын наада, кыахтаах дьоннору мунньан, кинилэри эмиэ өйдөтүөххүн наада. Дьэ итиннээн хайдах быһыылаахтык, ханнык албастарынан дуу, ханнык холобурунан дуу бу дьоннору хамсатаҕыный? Дьиҥинэн ити эппитин курдук биллиилээх дьон бу үтүө санаа долбуурун даҕаны өйүүллэриттэн Сардаана Трофимова буоллун, Леонид Спиридонов буоллун көмөлөһөллөрө олус үчүгэй. Хайдах тылгын тиэрдэҕиний? Эбэтэр дьон санаата уһуктан эрэр кэмэ диэн этиэххэ сөп дуо? Оттон хас биирдии саха киһитигэр иһигэр үтүө санаалаах, ону просто күөдьүтэн биэрэ санаада. Аны холобур ити дьоннор бу инстаграммар тахсабын була холобур маннык кыһалҕалаах киһи үс оҕолоох оҕолорго дьоллоох оҕо ааста билэхтиэххэйин бары түмсүөххэйин, көмөлөһүөххэйин, хачта хомуйуоххэйин диэммин призыв оҥоробун булаайы. Ону таһынан бу улахан тэрилтэлэргэ эмиэ сылдьабын холобур или ол улуус депутатыгар сибээскэ тахсабын. Антыһын дьиҥэр күүс-сэниэ баранар, бириэмэ баранар. Оннуттан инник үлэли холуур мин ол Кэбээйи күһүгэр тэрилтэ уонна кэрийдэҕим строительный улахан тэрилтэлэргэ бартыыр Көмөлөспүттэрэ? Көмөлөһөн ол 4 мөлүйүөнтэн тахха. Үс күн иһигэр оннук буоллаҕайы көмөлөһөллөр. Онуттан биир тылынан инник куһаматык хаҥараастахтарына ол көмөлөспүтүн дуу тугун дуу киһи ыарахан оннук истэргэ куһам баар. Биллэн турар хоргутуу буоллаҕа дии дьиҥинэн. Эн ис сүрэххиттэн көмөлөһөҕүн буолла. То ол момеҥҥа өссө маннык момент тохтор бааллар этэ. Холобур бу икки араһынайдаан куһанны көрүө дьоннор бааллар. Тоҕо бу дьонтон норуоттан хаччы көрдүүгүтүй? Квота иэн баар. Бу эпэрээссийэ икки аҥаар мөлүйүөннээх, ону иһи түөрт аҥаар мөлүйүөнү көрдүүгүт. Чэ, хирэ хара ханньар куһаан быдьар тылларынан хаҥарааччы дьоннор эмиэ элбэхтэр. Итинник өрүтүгэр биһи тохтуохпут, биһиэхэ билиэн ыйытыы киирэр, истиэххэ. Истэбит, дорообо. Аа, дорооболору. Бу үөһэ бүттэн дойду баалайа. Кэлин иһэр хаҥас ылынан эҕэрдэлиибин. Уонна сөпкө маннык этиилэрдээхпин. Ити үөтүлгэ туһаайан диэххэ. Бастакытынан ити кыһын Саха сириттэн саҕаланар диэн этии баар, тоҕо кырдьык дьыала. Онтон былыргы сахаларга буоллаҕа дии. Саас это саҥа дьыл саҥа сыл саас ыам ыйыттан саҕаланар диэн этии баар. Сахаларга 14 ый баар диэн этэллэр. Онон ити ыйдарынан дьаһанан олоруохпутун сөптөөх этэ диэн этиилээхпин. Иккиһинэн буоллаҕына алаас ааттаах, өтөх тоҥулгастаах диэн этиилээхпит дии. Оттон бу сир хаһаайыннаах буолуохтаах диэн политика барбыта ыраатта. Олорон бу алаастарбыт хаһыына хуохтуралларын туһунан ити этэбин. Итиннэ өйдөбүл баһаам буолла. Эйигин иһиттибит, махтал. Аҕыйах тылын этиэххэ билигин рекламаҕа тохтуохпут. Ити эти сүбэ ыйым буолар буолла кини үчө баты сүбэлээтэ. Санаатын эппиккэр улахан махталбытын эрэ биллэрэ буола. Кырдьык алаас ааттаах, дойду сурахтаах диэн сөпкө этэр. Оттон биллэн турар алааһы, дойдуну, төрүт сири киһи ааттатар. Киһи бу кимтэн кииннээх уонна хайдах санаалааҕыттан кини дойдутун уонна дьонун сэргэтин ааттатар ураты күүстээх бу туһунан кэлэр түһүмэххэ кэпсиэхпит биһини кытта бииргэ буолуҥ. Кэм киһитэ билиҥҥи кэмҥэ общество бигэ туруктаах буолуутугар уонна үтүө санааланыы, чөл олох хайаан даҕаны туругурарын туһугар бэйэтин кылаатын киллэрэр. Чахчы даҕаны, кэм киһитэ, кэм ыччата буолуохтаах. Бу холобурун бүгүн биһиги биллиилээх общественник, эдэр киһи Петр Черкашев Черкашин олоҕун холобуругар көрөбүт. Ити дойду баһылайа туоһуласта дии үһэ бүлүттэн ириэригэр сир хаһайыннаах буолуохтаах диэн. Ити тиинээн хайдах өйдүүгүнүй? Ити этиигэ 100% сөбүлэһэбин, сөпсөһөбүн. Кырдьык хас биирдии иһэр барытыгар хаһайыннаах, ааттаах, уоллаах буолуохтаах. Оннуттан холобур оттоон бараҥҥын, допустим, дии оттоон бараҥҥын эргин оккунаттан көрөн истэн сылдьыахтааххын. Холобур, туора оҕуруот толордон бараҥҥын. Эһиил эмиэ туһалыа буоллаҕа дии бу Инникитин бу бүгүҥҥүнэн эрэ буолбакка диэн этихмар. Уну минне бири тохтаан ахмарын тишө ба ман хахалы дойду баһылы ааттаах ти. Бу осынан кэлиҥҥи кэмҥэ дьон хахалы аатынан эрэриттэн киһиттэн үөрэр. Мин бэйэм оттон билигин Петр Петрович Черкашин диэммин. Оннуттан пока маннык псевдоним диэбит курдук диэххэ Тускун диэн аҕабын кытта бииргэ маннык көрөммүт таламмыт ылбыппыт Тускун диэн. Ээ, билигин оччону ол аатын киирбитэ дуо? Пока паспорбар киирэ илик. Сөп, сөп. Онтон Былаанныыр буоллаҕым дии. Докумеҥҥа киллэрэр былааннаахпын. Туох ис хоһооннооҕой ити аат? Онтон Тускун диэн ити бастан туран мин олунньу 11 күнүгэр хөп түбэһиннэрэрдэ. Онно оттон былыр буллаҕына үтүө санааны үксэтэр, түстүүр киһини Тускун диэн эмиэ ааттыыллар эбит. Оннуттан бэйэбэр хардара чугастык ылыммытым. Онно ол ылынан бараммын этэргэ дылы олоҕум олох атыннык уларыйан киирэн хайдан барбыта. Ол курдук араас тутатына туохха кыттыбытым общественный премия Якутянин года диэн буолбута. Быйыл эмиэ олунньу ыйга халаатыһар. Ол онно кыттыбытым. Оннуттан лауреат буолбутум. Каришка диэн кыыс баар дии. Кини кыайбыты кыайылаан тахсыбыта, иккис Сардаана Трофимова буолбута, үһүс мин буолбутум. Онтон бу ыам ыйыгар праймерис буолар, онтон быыбар буолар. Олох быһыл миэхэ олох тэтимнээхтик онно интэриэһинэйдик ааһан эрэр. Аатыҥ уонна сабыдыаллаах эбит дии. Уонна хайда эрэ саха киһитин быһыытынан эрэх турах таһынанаргар тускун диэн бу бэйэҕэр ылыммыт аатыҥ. Ону биллэҕиҥ дии. Еще бэйэм атын киһи курдук уже оннук бэйэҕин көрөҕүн толкуйдуугун. Ити сөпкө билэтээтиҥ. Мин бу аҥа өйдөөн кырдьыктаҕын иһиттим. Дойду баһылайа дьиҥинэн биһиэхэ кэмиттэн кэмигэр эрийэр, биһи киниэхэ махтанабыт. Оттон бүгүн итиэн кини аатын олус бэлиэтээн ааспыккын чахчы да сэргии иһиттим. Өссө холбонобут аһаҕас эфир баһаалыста истэбит. Оо, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Альбина Афанасьевна уонна ыччаппыт Петр Петрович Уус Алдан Уус Алдантан Сандаман Дьяконов. Истэбит. Дьэ, манныкка тиийэбит. Аҕа саастаах киһибит. Уонна бу Петр Петрович биһи түөлбэттэн, тумултан тахсыбыт туспа көрүүлээх-истиилээх, кырытыттан сэмэй уонна этэргэ дылы оҕо сааһыттан ураты көрүүлээх этэ. Билэр эбиккин дии, биир дойдулааҕын Оттон биир дойдулааҕым уонна аҕата, ийэтэ олох боростуой ыаллар. Уонна бу кэргэнин дьонноро Күөх Ньурбаттан эмиэ боростуойдар. Оны икки сүрэхтэр бу холбоһоннор оҕо төрөтөн олороллор. Дьиҥэ олох ыарахан ээ. Оҕо көрө-көрө үчүгэй сылаас дьиэҕэ олоруохха сөп этэ. Ону уолбуттан Петр Петровичтан сүрдээҕин астынабын. Уонна өйүүбүн даҕаны. Дьэни манныкка тиийиэхпин баҕарабын Альбина Афанасьевна. Киһи төрдүн ууһун билиэн наада. Бу сэмэй киһи эптэтэ бу туох төрүттээҕин. Дьэ ону мин кыратык сырдатыым эрэ. Петр Петрович эһээтэ Фельдшер. Кашин Егор Ананьевич. Бу Илин эҥэргэ биллибит айылҕаттан айдарыылаах улахан эмчи. Аны эбээтэ Ксения туох да убаастанар холкуос сопхуос үлэтин хара илиитинэн үлэлээбит кырдьаҕас. Сыана бэтэрээнэ уонна эмиэ биир талааннаах кырдьаҕас этэ. Дьэ мин 80 сыллаахха агроном үөрэҕэр үөрэнэ сылдьаммын практикабын Сулҕаччыга Соморсуҥҥа барбытым. Онно дьэ мин эмиэ активнай позициялаах буоллаҕым. Биэчэр иһин оҥоробун. Онно олохтоох уолаттар буоллаҕына, бу уолу кырытык чокуйан биэриэххэ, кыргыттарбытын наһалатаары гынна диэннэр. Ону ол оҕонньоттор этэннэр, холобур Соморсун оҕонньоро сэмэй баайтык олоххо үлэлии сырыттахпына ол уолаттарга эппит. Бу уолу мээнэ тыытымаҥ. Кини сүдү иһиттэн олорор диэн. Уонна тугу эппитин ону билбэппин. Онтон икки сылбар буоллаҕа Сулҕаччы практика барарбар эмиэ оннук кырдьаҕас ол уолаттарга этэр. Бу киһини эмиэ тыытыман дьаакынабыт диэн. Сөп, Сандаман, итинэн эн тугу этиэххин баҕараргын түмүктээн кэбис эрэ. Этиэхпин баҕарабын Ол оҕонньор Соморсун оҕонньор харахтаах оҥорбут Егор Ананьевич кини этэ. Онтон нарааҥҥына атахтаах. Онон сэттээх сэлээннээх буолуо диэн этэллэр эбит. Онон сүрдээҕин мин инэн үчүгэйдик санаммытым. Уонна билиҥҥээҥҥи да бу дойдутугар бу Егор Ананьевич туһалыы туохтуу сылдьар. Сөп, махтанабыт. Иккис тугунан Махтанабыт Сандаман ти эһэҕин ахтан аһарда дии. Мин эмиэ ханна эрэ аахпыттаахпын түүннэри туран суһал көмөҕө бу эһэтэ дьон эмчи биэлсэр быһыытынан биллэр этэ диэн эмчит быһыытынан. Аны кини бэйэтэ айылҕаттан айылҕаттан айдырылаах ити эмчит элбэх киһини үйэтитин уһатан, доруобуйатын көннөрөн кэлбит киһи эмиэттэн биир өттүнэн үтүө санаанан буллаҕайы элбэх киһиэхэ үтүөнү оҥорбут онно мин хос эһээм баар эмиэ хэп кини уллаҕына урут бэйэтэттэн булчут балыксыт киһи Эмиэ маннык кураан дьылларга элбэх баа киһиэхэ дьонугар эрэ буолбакка, аттыгар баар соседтыы олорор дьоҥҥо эмиэ көмөлөһөн кэлбит. Онон мин баҕар бу эһээлэрим туйаҕын хатара сылдьарым буолуо. Онно тэннэ биир Көлүөнэттэн көлүөнэҕэ баран иһэр буоллаҕа баран иһэр буолуон сөп диэн. Мин Сандамаҥҥа улахан махталбын тириэдиэхпин баарабын. Бидде 2017 сыллаахха дойдубутугар Уус Алдаҥҥа күрэхтэһии буолбута хапсаҕай Иннокентий Андреевич Халдыйа бирииһэ. Онно бастакы курукка мин атаҕам силгэтин ууннара испитим. Атаҕам булаҕына иһэн тахсыбыта. Ону кини бэйэтэ үрдээх сүрдүн маннык дьон биһирэбилин, дьон норуот хайҕабылын ылбыт киһи, уҥуох тутар, эмтиир киһи эһэп. Ону миэхэ бэйэтэ кэлбитэ. Онно маннык атахпын тон ыһытытан, хаһытытан маннык эмтээбитэ. Онно улаана хас биирдии схватка маайы тахса-тахса эмтиир этэ. Онно оннук кини көмөтүнэн ол онно элбэх маннык күүстээх астаапка кыайыылаах буолан тахсыбытым, ыйааһыммар бастаабытым. Онон бу Сандамаҥҥа эмиэ түгэни туһанан махталбын биллэриэхпин баҕарабын. Онон өскөтүн ким эмит баҕар эмиэ ити сүһүөххэ, маннык туохха тугу эмит ыалдьар буоллаҕына Сандамаҥҥа сибээскэ тахсыаххытын сөп диэн мин бэйэм эппинэн-хааммынан билбит киһи буоларым быһыытынан сүбэлиибин. Тыый, биһи кинини эмиэ истээччибит быһыытынан уоннуттан саамай көхтөөх бу радио биирибитигэр санааларын тиэрдэр киһи быһыытынан билэр буоллахпытына бүгүн биһи истээччилэрбитинэн олох атын өттүнэн арыйдын дии Петр. Дьоттон салгыы бу биһиги үтүө санаа долбууругар төннөн кэлэр эбит буоллахпытына билигин дьэ итинник долбуурдар төһө көхтөөхтүк баран эрэллэрий бу саҥа дьыл иннинэ оттон буоларын курдук бэлэхтэри оҥоруу уонна ити долбууру бэйэтин оҥоруу даҕаны туспа ким эрэ оҥорон маҕаһыыҥҥа туруорара буолуо дии. Үтүө санаа долбуура. Мин бэйэм бу инстаграммар маннык иһин бартын сырдатабын кэпсиибин диэ фотоотчет оҥоробун сөп. Ону биир өттүнэн туох курдук буолан хаалдым баһалаах диэн эмиэтин биир хэмээр испэр үөрэбин. Маннык центр диэ курдук сөп. Олор кыһалҕалаахтар элбэх баа киһи бээскэ тахсар. Онно улаана ким эрэ маннык көмөлөһүөн баҕарар. Онно кимиэхэ хайдах көмөлөһөрүн билбэт. Олор эмиэ холобур биһи көмөлөһүөхпүтүн баҕарабыт, кимнээх кыһалҕалаах дьоннор баалларый диэннэр эмиэ маннык ыстыкуйдуубун харах мамыаннарга. Дьоннору. Хеп онно холуур бу бэһэҕэ эмиэ маннык Ураанхай диэн спортивный клуб бар. Тургун Попов халайыылаах. Кини эмиэ холуур хүбээскэ тахсыбыта. Биһиги эмиэ элбэх оҕолоох ыалларга көмөлөһүөхпүтүн баҕарабыт бэйэбит клубпут аатыттан диэн. Кинилэр эмиэ бу иннинэ даҕаны элбэхтэ холобур дьоҥҥо тиэннэр көмөлөһөллөр, мастарын сааһыннаан биэрэллэр, үп-харчы да продукта да өттүнэн, бары өттүнэн холобур үтүө кылааттарын дьоҥҥо киллэрэллэр, хаха дьонугар көмөлөһөллөр. Инник курдук дьоннор наһаа элбэхтэр, онуттан киһи оннук үөрэр. Ити хаартыскаҕа көрдөххө эһиги бэйэҕит бу тымныы кырдьаҕастаах, хаарчаналаах илдьэҕит. Ити эмиэ оттон үтүө санаалаах дьон итинник таҥаһа кэтэн, тымныыга хас да күнү баһыйтын кытта сылдьаллара буолуо. Ити волонтердар дуу, эн доҕотторуҥ дуу? Ити мин табаарыстарым уонна ити балтым. Балтын хаарчаана буолан сылдьар. Хаарчаана буолар, онно бииргэ үлэлиирин коллегаларбытыттан бэйэлэрэ дьоҥҥо үтүөнү Оттон бэйэлэрэ даҕаны үөрэллэр астыналлар холобур дьон үөрэриттэн көрөн бэйэлэрэ эмиэ үөрэллэр астыналлар була. Онон итини тугу этиэхпин баарабын үтүө санаа долбуурун туһунан билигин холобур кэлиҥҥи кэмҥэ олус элбэх маннык Үөһээ Бүлүүттэн, Амматтан бу кэлин Хаҥаластан иһин маннык оскуола оҕолорун кытта учууталлар через Zoom холобур сибээскэ тахсаллар. Оннуттан бу үтүө санаа туһунан кэпсээ аһырдат оҕолорго маннык бэйэн опыккыттан үллэһин диэннэр этэллэр. Оннуттан хайдах баарынан тугу да эппэккэ-хаппакка устаан ороннаан буолбакка курдук кэпсиибин. Оннуттан былырыын хаас ол кэнниттэн бу Хаҥалас улууһун улууһугар былаана ол оҕолор хасыҥытыгар бараннар холобур кырдьаҕас дьоҥҥо маннык саһааннарын ыраастаан хомуйан дьиэлэрин таһын тан маннык урут ким диэн буолааччы Тимурская үлэ үлэ курдук аха барбыт этэ онтон бу күһүн буллаҕына Аммаҕа эмиэ ол туох кэнниттэн ол кырдьаҕастарга бараннар бэйэлэрэ кыракый оҕолор буллайы гынан баран хаччы хантан төрөппүттэриттэн ыллахтарый онно барахсаннар кырдьаҕас саастаах дьоҥҥо тиийэннэр көмө оҥорбуттаар инди курдук холур кыра дэхтэриттэн иһин уже үтүөнү оҥорорго үөрэнэллэр була оннуттан ону истэммин ону үөрэбин холур бу баҕар кэмиэхэ эрэ тугура үчүгэй оҥорбутум буолла. Биллэн турар. Эбэтэр ити үтүө санаа долбуругар холобур оҕо төрөппүтүн кытта сылдьан төрөппүтэ ити үтүө санаа долбуругар эмиэ продукта уурдаҕына бу оҕоҕо эппэккэ тыыммакка даҕаны сылдьан кини хараҕынан көрөн эт кулгааҕынан истэн чахчы холобур буолар буоллаҕа дии. Ити курдук үтүө санаа уоннаттан үтүө санаа долбуура үтүө санаа чахчы даҕаны бу билиҥҥи кэмҥэ биһиги обществобытыгар наадатын дьоҥҥо-сэргэҕэ тиэрдэр Петр Черкашин салгыы бу эйгэҕэ үлэтин уонна онно общественноһа тардан бииргэ үлэлиирин туһунан кэлэр түһүмэххэ кэпсиэхпит биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Билиҥҥи кэмҥэ обществоҕа итиэннэ чопчу нэһилиэнньэ саамай уйан араҥатыгар кыаммакка, түгэммэккэ көмөлөһөр кинилэргэ үтүө санааланыы сырдык холобурун көрдөрөр биһиги кэм киһитэ диэн ааттыыбыт. Кэм киһитэ, кэм ыччата Петр Черкашин бүгүн биһиги студиябытыгар бу билиҥҥи кэмҥэ дьоҥҥо көмөлөһүү үтүө санааланыы туһунан сырдатар, кэпсиир. Эн Инстаграмҥар Петр бу чахчы социальный ис хоһоонноох киһини толкуйдатар, сороҕор уйадытар даҕаны роликтары көрөн аһабыт. Ити иитэр улахан суолталаах дии саныыбын. Хайдах уонна оттон итиннэ дьэ оҥороргут туһунан дьоруойдары булуу, дьиҥнээх олохтон уонна эн көрдөрөҕүн оҥороҕун дии. Ити суолтатын туһунан. Итиннэ эмиэ 2018 сылтан саҕалаан барбытым. Билин түһүйбэччэ буолбута буолуо социальный роликтарым. Эмиэ ити иитэр-үөрэтэр сыллаах-соруктаах холобур арыгыһыт төрүттэрдээх оҕо туһунан баҕар ону көрөн биир эмэ киһи хараҕа арыллан биир эмэ киһи үчүгэй көнө суолга үктэнээрэй диэн сыалтан оҥоробут. Биһиэхэ оттон биир-икки киһи баҕар оннук үчүгэй суолга үктэннэҕинэ биһиэхэ улахан ситиһии диэн санаалаах ити үлэлиибит-хамсыыбыт. Онто ити геройдарым буллаҕына биир даҕаны маннык улахан бу Саха театрын артыыстарын буолбатахтар. Бэйэм ити эдьиийим Зоя Егоровна ийэм баар. Аҕам оттон кулуупка үлэлээбит киһи буоларын быһыытынан ыйан-кэрдэн, сүбэлээн-амалаан биэрэр. Барыта аймахтарым, чугас доҕотторум, табаарыстарым. Уонна саамай сүрүнэ бу олоххо буолар көстүүнү дьоҥҥо тиэрдэр гына киһини хайдары уйадытар, киһини таарыйар, толкуйдатар ис хоһоонноохтор дии. Именно бу арыгыны утары охсуһуу, чөл олоҕу пропагандалааһын, Бу билигин январь ыйга туох устуохпун Эмиэ олоххо биир билэр чугас табаарыһым олоҕун туһунан хэп. Кини улахан тыкылгастык кэпсиим, хырдатыым ол курдук. Кини бэйэтэ үчүгэй бай кэргэннээх, оҕолоох, үлэлээх, массыыналаах, даачалаах этэ. Онтон буллаҕына ити фанбет диэн бар азартные игры. Хаартылыыр буолбута, ону ставкаҕа уксар буолбута. Ол кэнниттэн бу бүгүҥҥү күҥҥэ кини кэргэнин кэргэниттэн арахсан, дьиэтин атылаан, иэс боҕо киирэн, массыынатын үлэтиттэн үүрүллэн, сир икки халлаан иккэрдигэр хаалбыт киһи. Холуур чэпчэки хаччыны эккирэтэн, кини билигин бэйэтэ олох аһыыр аһа таннар таҥаһа суох сылдьар. Ол туһунан эмиэ маннык устаарытан сценарий суруйбутум. Ол эбэтэр итинник холобур хатыламматын туһугар өйдөтөр ис хоһоонноох буоллаҕа дии. Холобура бу хаһан даҕаны хаччы чэпчэкитик кэлбэт диэн тутатына уоннаттан ыччат ону өйдөөн итинник азартнай оонньууларга киирбэтин иһин курдук диэн ис хоһоонноох ис хоһооннооҕуттан устаһатыыбыт. Оннуттан итинник курдук былааннарбыт эмиэ элбэхтэр. Элбэх инник социальный роликтары кэмиттэн кэмигэр бириэмэ көһүннэ даҕаны таһааран туруккун баарбын. Онно биһиэнэ барыта оннук сахалыы барар. Онон бу билиҥҥи кэмҥэ саха киһитэ уоннаттан саха дьонун дьиэ кэргэнэ, саха ыала бэйэтин бу хассыҥҥытын көрүнэн иитиигэ, дойдуну таптыырга, үтүө санааланыыга болҕомтотун туһаайар ис хоһоонноох буоллахтара дии. Бэйэҥ дьиэ кэргэниҥ туһунан оҕолоргун хайдах иитэҕин ийэн? Түмүтэ оҕолорбун һин биир билиэнтэн бу быыбар кэмигэр элбэх аҕа иһэригэр түгэх да дэриэбинэлэргэ сырыттахпына олус элбэх билиҥҥи оҕобут инники кэнчээрилэрбит, кэскиллэрбит нуччалыы хаҥарар уонна толкуйдуур буолан барбыттар эбит. Онон мин оҕолорбун бэйэм отон төһө кылларын хахалыы иитэ сатыыбын. Бу куоракка буолбакка туохха эмиэ хайыыллар эбит. Дэриэбинэ кытары нуччалыы толкуйдуур буолбуттар. Онон бу билигин статистика көрдөрөрүнэн ый аайы аан дойдуга иккилии тыл ситэн сүмэлийэн иһэр эбит. Оннук буолбатын туһуттан бу эмиэ инник сахалыы тыллаах роликтары эмиэ устууппут. Холобур, билигин 2030 сылынан бу Бүрээтийэ соседтыы олорор региоммут тылын сүтэрэр туруктаах, кутталлаах кэлбит. Өскөтүн холобур тыла суох норуот норуот быһыытынан сүтэр була. Онтон биһи даҕаны билигин толкуйдаан көрдөхпүтүнэ, холобур, бу 5-6 саастаах олорбут нуччалыы билигин хаҥарар буоллахтарына 30 сылынан кинилэр нуччалыы хаҥараллар, онно биллэн туран кинилэр оҕолоро эмиэ нуччалыы толкуйдуур буоллахтарына эмиэ биһи эмиэ улахан кутталга олоробут диэн. Онтон мин бэйэм тус бэйэм санаам. Итинтэн тахсар суола эн бэйэҥ хайдах көрөҕүнүй? Онтон интэн тахсар суола мин ити биһи кинилэр холор бары YouTube оннуттан интернет бутан аныгы үйэ сайдыы биир кэмэ буолла. Ини кими да буруйдуур сатаммат. Хас биирдии дьиэ кэргэн оҕотун бэйэтэ сөпкө иитиэхтээх. Оннуттан бу биһиги мин бэйэм бу социальный роликтары оҥорор киһи буоларым быһыытынан кинилэргэ сөптөөх, кинилэр таһымнарын таарыйар, кинилэр интэриэстэрин таарыйар, кинилэр таһымнарыгар эппиэттиир эмиэ маннык ютубка дуу туохха дуу контент оҥорон оҥоруохха наада дии Сахалыы мультик, сахалыы мультик, кинигэ бар буолуон сөптөөх оҕолор гыналлар. Кинилэр интэриэстэрин хаама главное таарыйар наада. Оччоҕуна биирдэрэ оҕолор ол онно иннэн тохтоон көрүөхтэрин сөп. Ол иһин ини улахан болҕомто ууруохха наада. Уоннаттан бу билигин сиэргэ-туомҥа сири-дойдуну ытыктаан, уоннаттан үтүө үгэстэргэ тохтуурга эмиэ ону үөрэтэр курдук эмиэ үчүгэй буолуох эбит диэн социальнай роликтарын ис хоһоонноон. Эн сурутааччыҥ даҕаны элбэх. Уопсайынан итинник контент, итинник YouTube анал канал баар буолуон сөп буоллаҕа дии. Инникитин баар буолуон наада даҕаны. Ити элбэх баҕаны оруолу оонньуур эмиэ. Ол иһин мин эмиэ ити оҕолорбун итиннэ олоҕуран холобур сахалыы уонна итэҕэл, айылҕа хайатар даҕаны сырытыннарабын уонна үөрэтэ сатыыбын бэйэм кыахпынан, көрүүбүнэн. Билигин бу балысхан хайдыыга холобура биһиги саха тылбытын, үгэспитин илдьэр артахпытына норуот быһыытынан хаалар тускулбутун өрө тутар ити биир эмиэ эн олоҕуҥ суола битти. Бу сотору кэминэн биһиги мөлүйүөн буолуохпут дуо? Итиннэ эн дьэ общественник быһыытынан аҕалар түмсүүлэргэр бу биир тутаах киһи быһыытынан хайдах көрүүлээххиний? Дьиҥинэн кэнники кэмҥэ биһи региоммутугар бу бастакы сылдьабыт ээ Илин Сибииргэ. Оҕо төрөөһүнүн ахсаанынан. Биир өттүнэн онтон эмиэ статистиканы этих мааран сөп. Холобур, 2-тыһыынча сылга 4 190 ыал холбоспут буоллаҕына, сыл түмүгэр 2 тыһыынча 912 маннык ыал арахсыбыт официально хэп ол иһин буллааны биир тыһыынча ыал хаалбыт. Онуттан холобур сыаллаахтык, хоруктаахтык холбоһуохха наада, барытын көрөн, хуоттаан, учуоттаан диэн курдук оҕолонуохха наада, холобур, оҕолору хордообот, эрэйдээбэт туһуттан. Онтон төһө кыалларынан 1 миллион буоларбыт этэ өссө элбиирбит, өссө кэҥиирбит этэ буоллар кырдьык киһи үөрэр. Кэлин ити холобура өйөөһүн даҕаны, элбэх өйөбүл даҕаны баар буолла диэнньэ гынан биһиги бу ахсааммыт элбииригэр эмиэ биир төһүү күүс буолуон сөп буоллаҕа дии. Ити государство өттүттэн иннэ улахан болҕомто уурар, оннуттан биһи махтанар эрэ тустаахпыт. Онтон бу хаха харынлан көрөр бахымын бэһэҕэ еще биир киһи читааттан хаха киһитэ хайаабыт этэй. Читаалар Чита региона олох мөлтөхтүк, олох куһаҕаннык олорор эбит диэн. Холор тыа хаһаайыстыбата олох эстибит. Холор бу эппит эбит холор бу биһиэхэ хас биирдии сүөһү төбө аайы 35 тыһыынча биэрэллэр эбит биэрбиттэрэ диэн этэр була баары баарынан кистээбэккэ онно киһитэ тоҕо иһэ хоннук биэрэллэрий диэн. Ол иһин бу маннык ытаабакка хоҥообокко олоруохха наада диэн этэбин. Барыта бэйэбиттэн тутулуктаах. Дьиҥэр государство өттүттэн мин бэйэм көрүүбүнэн холобур көмө баар, болҕомто баар, просто бэйэбиттэн барыта тутулуктаах, бэйэбит илиибититтэн. Оччоҕуна кэм киһитэ билигин хайдах олоруон нааданый? Кэм киһитэ харса суох бэйэтин сыалын-соругун, былааннарын олоххо киллэрэн баран иһэн наада, туохтан даҕаны куттаммакка, чаҕыйбакка, саллыбакка, самныбакка. Эн бэйэҥ кэмҥэр дьиҥинэн таксистыы да сылдьыбытыҥ, Баппат да. Бэйэҕин көрдөн өҥҥүн. Бэйэбин көрдүү сатааммын аһа. Оннук. Таксилаабытым даҕаны, охранниктаабытым даҕаны. Оннук дьаммынтан бу таксистарын холобур кэпсээннээх, ипсээннээх буолларбыта. Перегоҥҥа да сылдьыбытым, массыына заказка аҕалар этим. Онно сылдьан оттон өйдөөтөҕүм дии. Үтүө санааланыы уонна дьоҥҥо көмөлөһүү бу сүрүнэ эбит диэн. Оннук аһа. Үтүө үтүөҕэ тардыһар диэн. Үтүө үтүөҕэ тардыһар, үтүө үтүөнэн төннөр диэн эмиэ баар эбит. Оннук ээ, үтүө үтүөннэн төннөр диэн эмиэ баар. Биһиги дьэ бу бүгүҥҥү биэрибит түмүгэр кэлэн иһэр саҥа дьылнаан уонна оттон үтүөнү тарҕатар, үтүөнү сырдыгы тиэрдэр эн санааҕын истиэхпитин баҕарабыт. Оттон өссө төгүл кэлэн иһэр 2022 сылынан Хахам сирин олохтоохторун барыгытын ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Оннотон хас биирдии киһиттэн бэйэтэ үтүөнү түстээн, үтүөнү үксэтэн, баар үтүөнү элбэтэн, оннотон бу кыһалҕалаахтарга илиибитин утары уунан көмөлөһөн дьиххайын диэн, оннотон билиҥҥи кэмҥэ хааман главное доруобуйа. Оннотон туохтан даҕаны эстэтэбин, туохтан антоллубакка иннибитчигэ баран иһиэххэ, сыалбытын-хорукпутун, былааммытын барытын олоххо киллэриэххэ, күнтэн күн тупсан, сылтан ылайдан, ситиһиилээх киһи дьон булухайын диэн баҕанаабын, алгыс тылбын тирэдиэхпин баҕарабын. Олус үчүгэй. Оннуттан бу ааһан эрэр сыл эйиэхэ олоххор биир бэлиэ түгэнинэн бу улахан уоту утары охсуһууга эн эмиэ бу саха бастыҥын, тулуурун, дьулуурун эмиэ көрдөрдүҥ. Бу күннэргэ буолбут туһаайыыга эйигин кытта бииргэ үлэлээбит ити хорсун санаалаах хоодуот уолаттар бу Ил Дархаммыт туһаайыытын эмиэ эйигинниин тэҥҥэ иһиттилэр. Итинник үтүө санаалартан саҕыллан таххар биһиги сарсыҥҥыга эрэлбит уонна дьон общество туһугар туох эрэ үчүгэйи, туох эрэ кэрэни оҥорон биир санааланыы тиһигэр киирэн, чахчы даҕаны Сахабыт сирин сайдар кэскилин бииргэ оҥорор күүспүт. Онон үтүө санааланыы холобурун көрдөрөр, үтүө холобур буолар кэм ыччатын Петр Черкашин олоҕун холобуругар бүгүн биһиги чахчы даҕаны биир кэмҥэ үтүөнү, кэрэни бииргэ түстэһиэхпитин сөп эбит диэн бигэ санааҕа кэлэбит. Кэлэн иһэр Саҥа дьылынан этэҥҥэ буолуҥ, үтүөнү үксэтин көрсүөххэ диэри.